mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ya tsiku la lero. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, mmodzi mwa membala wa mpingo wa Khristu kuchokera ku Lilongwe Area 36. Komanso monga mwa nthawi zonse ndili ndi m'bale wanga apa. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Monga mmene tinamvera muja kuyambira programu imene yakuti pasiyana Lilongwe School of Biblical Studies, tikumbukirenso kuti Lilongwe School of Biblical Studies atsekula mwayi kwa iwo amene angafune kudzaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kwa ulere. Akhale munthu wamuna akozokhala wa mabanja kapenayi, akhale ndi certificate yake ya form 4, komanso akhale membala wa mpingo wa Khristu. Mwina ndinu komanso adziwitseni ena amene angafune kumva za uthenga umenewu. Pamapeto pa programu imene timapereka nambala imene inunso mukuzogwiritsa ntchito kuti makamaka mutofunsa zokhudza programu imeneyi, kama muli ndi funso zokhudza programu imeneyi kapena zokhudza sukulu imeneyi imene mukhoza kufunsa mafunso amenewo. Mukozopezanso maphunziro athu ambiri pa page yathu ya pa YouTube, ungoyang'ana kuti Lilongwe School of Biblical Studies mupezapo maphunziro ambiri amene mungapeza osiyanasiyana. Koma pa tsiku la lero monga mmene mwamvera muli ndine komanso ndi zangayi, tikhala tikupitirizabe kuphunziranso pa mutu wina umene uli wofunikira kwambiri pa moyo wathu, makamaka pa mutu wokhudza Khrisimasi. M'bale wanga Kamalunje, lero zoneyo tikamba za Khrisimasi lero. Tudziwa pa Khrisimasi yakhala chinthu chimene wina aliyense mwambali ina zimamukhudza ndithu. Koma chinthu chofunika kuti Khrisimasi imene lionerenso kumbali ya Baibulo, kuti Baibulo limati chani pa zokhudza zimenezi. Ndikupempheni mukhale pamenepo titophunzira limodzi zokhudza Khrisimasi. M'bale wanga Kamalunje, monga mmene ndafotokozera tiphunzira zokhudza Khrisimasi. Koma mwina po ifunika kuyambira nkufunsa kuti tikati Khrisimasi ndi chani kwenikweni. Zikomo kwambiri. Tikamati Khrisimasi tukamba za chikondwerero chomwe chimachitika makamaka pamene anthu a dziko akukondwerera kubadwa kwa Ambuye Yesu. Chikondwerero chimenechi chakhala chochitika ndithu kwa zaka zambiri pa dziko lapansi pano, ndipo chimakondochitika pa mwezi wa Disemba makamaka pa tsiku la pa 25. Nthawi imene tuyandikira ndithu tsiku limene la pa 25 Disembala ndi pamene dziko limakhala kutekeseka mu zinthu zambiri, makamaka poganizira kuti ndi tsiku limene akondwerere kubadwa kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Choncho mukafunsa kuti Khrisimasi ndi chani, ndingapereke yankho motero. Pa Khrisimasi mmene mmakamba za chikondwerero timaona anthu ambiri amakhala nyama, mafanta, amowaso ndi amene mufulule wambiri pamene poti tsiku lathu lofunika kumbiri. Tsiku lathu loti tisangalale. Manyumbamu ndithu yayo kufunika zovala za nyawani. Nyama iyi ndi yonse yulunena. Ngati anthu sadya nyama kumeneko amaonetsa kukhala otsalira kwambiri. Yalipeleka kwawo. Ndithu. Tiyamikire famwe tithandizira kwambiri kuti Khrisimasi ndi chani. Koma Baibulo limakambapo kuti Yesu anabadwa pa 25 Disemba. Zikomo kwambiri. Limene liso likhoza kukhala funso lofunika kwambiri pa phunziro limeneli. Tikatengera m'buku lopatulika Baibulo silinatipatse chindunji cha tsiku ndi mwezi zimene Yesu anabadwira. Koma pali njira ina imene tikatsatira bwino buku lopatulika Baibulo imangotipatsapo chithunzithunzi. Chithunzithunzi chimene Baibulo limaonetsa limationetsera kuti Yesu anabadwa pakati pa August ndi September. Osati December. Tsono mwina omvera angafunse kuti ndi njira ili imene tingatsatire imene ingatithandizire kuti tidziwe kuti December mwina pakati pa August ndi September. Poyamba tisanabwere kuwerenga buku lopatulika Baibulo ndipekepo chithunzichi. Nthawi ya anzathu a Yuda imakondoyamba mwezi wa chaka chimayamba mwezi wa Marichi. Nzosiyana ndi nthawi ino pamene dziko likuyendera kalendala imene inapangidwa ndi aboma la Roma limene chaka chimayamba January. Koma tikakamba za nthawi ya Yuda
chaka chawo chimayamba mwezi wa Marichi. Pamene poso Mulungu ndikumbutsa amene somene bomaso limendetsera zinthu zina. Yeah. Timabva kupa mwina kamaforozo kuti chaka cha boma Yeah. chiyamba mu Marichi, mu April, mu May yamatchula miyezi. Yeah. Pamene fe chaka chathu imakhala chiyamba mu January koma boma likuti liyamba. Yeah. Ndetu mutithandizira ndithu kuti tusiyana pang'ono nimene amawerengeranso Ayuda so chaka chawo chimayamba mu Marichi. Yeah. Pamene fe chaka chathu chimayamba mu December. Yeah. Ndeti kamaona mu January. Yeah. Ndeti kamaona mu Bible tupeza kunena kuti tikamawerengera pamene tifuna kukamba za Ayuda ndiri kuti yambira chaka chathu mu Marichi. Okay. Mwezi umene wanzathu amautchula kuti mwezi wa Abibu. Kapena kuti mwezi wa Nisan. Kuyamba kwa chaka chawo cha Ayuda. Choncho pamene omvera toapatsa njira imene gawo limenelo tikabwera ku buku lopatulika Baibulo china chimene chimatithandizira ndi mmene Mulungu anachitira pa nthawi ya Aisraeli powagawa ansembe m'magulu okwana 24. Ansembe watawagawa m'magulu okwana 24 anawapatsa dongosolo lakuti azilandirana pakaperekedwe ka nsembe. Gulu loyamba likapereka sabata imodzi ndiye kuti akamaliza sabata yawo amapumula, pamabwera gulu lachiwiri lipereke kusembe sabata inayi. Nawo chonse akamaliza pabwenso gulu lachitatu amatero mpaka nudzafika wiki ya namba 24 ndili magulu onse 24 atani amaliza. Akatero amakabweriranso oyambiriraja. Pachifukwa chimenechi tikaonapo 1 chapter 24 mu verse yake ya 10 pamenepa akunena kuti wachisanu ndi chiwiri Hakozi, wachisanu ndi chitatu Abiya. Tawerengetsa verse limeneli chifani limene litithandizenso kalozera kuti pamene tibwera ku chipangano chatsopano kuti omvera atsaguke maganizo msanga. Gulu la Abiya linali gulu limodzi mwa magulu 24 amene amapereka nawo nsembe mu sabata yawo. Koma iwowa amapereka pa nambala 8, adawayika pa gulu la nambala 8. Ndiye kuti sabata ya nambala 8 ikakwana ndiye kuti gulu limeneli ndi limakonzekera kuti ndi nthawi yathu tikapereke nsembe. Pamene taona kuti gulu la Abiya limene linali m'magulu okwana 24 limapereka nawo nsembe. Pamene tiona mu Luka chapter 1 pa kuyambira verse 5 pamene paunena kuti masiku a Herode mfumu ya Yudeya kunali munthu wa nsembe dzina lake Zakariya wa gulu la nsembe la Abiya ndi mkazi wake wa ana akazi a fuko la Aroni dzina lake Elizabeti. Akuti nthawi imene Herode amalamulira dera la Yudeya, nthawi imeneyi kunali munthu wina dzina lake Zakariya. Munthu ameneyi anali wansembe, koma wansembe uyu amachokera mgulu la Abiya. Pamene pa 1 chapter 24 verse yake ya 10 wanena kuti gulu la Abiya linkapereka nsembe pa nambala ya 8. Ndiye kuti monga ndanena kuti gulu lilonse limapereka pa sabata. Ndiye kuti monga sotanena kuti pa mwezi wa Marichi ndi mmene mwezi umayamba chaka. Ndiye kuti tikawonketsera sabata ya nambala 8 ndiye kuti ndi kumapeto kwa mwezi wa April. Kuchokera pa nthawi imene anzathu ayamba kupereka nsembe ndiye gulu la Abiya pa nambala 8 tikawonketsera pa miyezi yawo ndiye kuti ndi kumapeto kwa April. Tsono ali kupereka nsembe Zakariya nthawi imeneyi tikawerenganso verse yake ya 8 akuti ndipo panali pakuchita iye ntchito yakupereka nsembe mdongosolo la gulu lake pamaso pa Mulungu monga mwa machitidwe akupereka nsembe. Anabwera maere akufukiza zofukiza polowa iye mkachisi wa Ambuye. Ndipo khamu lonse la anthu linali kupemphera kunja kwa nthawi yakupereka zonunkhira. Pa verse yake ya 12 ndipo Zakariya anadabwa pamene anamuona ndipo mantha anamgwera. Koma mngeloyo anati kwa iye, usaope Zakariya, chifukwa kuti lamveka pemphero lako ndipo mkazi wako adzakubalira mwana wamwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yohane. Zakariya akupereka nsembe ndi pamene mngelo anampeza nomuwuza kuti walandira chisomo, pemphero lakonso lamveka. Mkazi wako akhala ndi pakati ndipo adzakubalira mwana wamwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yohane. Nthawi imene Zakariya akupereka nsembe kumapeto kwa mwezi wa April walandira uthenga umenewo. Pamene tiwerenga verse 24 akuti ndipo atatha masiku awa Elizabeti mkazi wake anayima nadzibisa miyezi 5 nati, Ambuye wandichitira chotero masiku omwe ine
anandipenyera kuchotsa manyazi anga pakati pa anthu. Wamaliza Zakariya kupereka sembe kumapeto a mwezi wa Epulo. Ndiye kuti pa mwezi wa Meyi ndi pamene ananyamuka ulendo opita ku nyumba, pamene anakapita oyamba kukakhala ndi mkazi wake. Choncho pakati pa Meyi ndi Juni ndi pamene Elizabeti anayima. Ndiye kuti atayima anadzibisa kwa miyezi 5. Atadzibisa kwa miyezi 5 pa nthawi imene anali ndi pakati. Pamene tiwerenga vesi yake ya 31, ndipo taona udzakhala ndi pakati nudzabala mwana wamwamuna udzamutcha dzina lake Yesu. Elizabeti wayima pakati, wadzibisa kwa miyezi 5. Ndiye pofika mwezi wa nambala 6 ndi pamene mngelo ali kubwera kwa Mariya amuwuza kuti udzakhala ndi pakati ndipo udzabala mwana udzamutcha dzina lake Yesu. Pamene tifika pa vesi lake la 36, ndipo taona Elizabeti m'bale wako iyenso ali ndi pakati pa mwana wamwamuna mu ukalamba wake, ndipo mwezi uno uli wachisanu ndi chimodzi wa iye amene ananenedwa owuma. Ndiye kuti mwezi umene Elizabeti amakwanitsa mwezi wa nambala 6 ndi pa nthawi imene mngelo wabwera kwa Mariya. Ndiye udzamuwuza kuti udzakhala ndi pakati, ndipo ukadzakhala ndi pakati udzabala mwana wamwamuna udzamutcha dzina lake Yesu. Taona m'bale wakonso Elizabeti ali ndi pakati pa miyezi 6. Yesu ayembekeze kudzabalanso mwana wamwamuna. Ndiye kuti tikachokera pa mwezi wa Meyi kapena Juni, pamene Elizabeti anatenga pakati, tikaonkhetsera miyezi 6, ndiye kuti ukatifikitsa pa mwezi wa pakati pa Oktoba ndi Novemba. Ndiye kuti pamenepa tsopano pamene tikukamba kuti Elizabeti ali miyezi 6, pamene Mariya ali mwezi woyamba Novemba. Ndiye kuti tikaonkhetsera pamene Mariya anatenga pakati pa Oktoba Novemba, ndiye kuti pamene pamabwera chithunzi chakuti ndiye kuti Yesu anabadwa pakati pa August kapena September. Chifukwa tiwerengera miyezi 9. Miyezi 9 ngati muli mu Oktoba kapena mu Novemba, ndiye tikukamba August kapena September pamene Yesu amabadwa. Chifukwa Mariya anali mwezi wake woyamba pamene Elizabeti ali ndi miyezi 6, amasiyana chotero. Choncho kalozera ameneyi ndi amene amapeka chithunzithunzi chakuti Yesu anabadwa pakati pa August kapena September. Osati kuti omvera tiwapatsa yankho loti Yesu mwachindunji anabadwa August kapena September, koma kuti zizingotithandizira kuti tisalingalire kuti Yesu anabadwa December. Palibe njira iye tikungofuna kuchotsa maganizo oti Yesu anabadwa December. Zimene Bible sila koma titati tidziganizire tikukamba za mu August kapena September. Ndithudi. Abo mafotokoza zinthu zofunikira kwambiri kuti tithe kudziwa kuti Bible limatipatsa chithunzi chotani makamaka nkhani imene yokudza Yesu, kubadwa kwa Yesu Khristu. Mwatithandizira kwambiri potifotokozera zinthu zina zimene zili zonena kuti mwina ena sitinazimvepo koma tikuona kuti m'Bible zilimo. Tiyamikire kwambiri chifukwa mwatithandizira pofuna kuti tichotse maganizo athu onena kuti Yesu sanabadwe mu December pa 25, komanso Bible silinatipatse chindunji, komabe tikozomaganizira mu August kapena September. Ngakhale tsiku leneninso sitinganene chifukwa Bible lonso silinanene. Popeza ife ntchito yathu nkulongosola mmene Bible unenera, ifenso silinganene. Tiyamikire kwambiri chifukwa mwatithandiziranso pamene pofotokoza nkhani imeneyo. Komabe tipitirizenso kunoti popeza tikuona kuti Yesu sanabadwe mu December, komano mu December timene timakumbukira Yesu, komano kuti Bible silinanenenso za December kuti Yesu anabadwa mu December, komano kuti Bible silinatisireko njira ina imene mwina ifeyo ngati akhristu tikoza kumamukumbukirira Yesu iyi. Funso labwino. Monga titaona kuti Yesu komanso Bible silinatipatsire dongosolo lamene tingachitire makamaka pokondwerera kubadwa kwake. Bible silinanene.
ya koma pafunso lanu lofuna kudziwa kuti kodi Yesu adangoti atamaliza ntchito yake anapita kumwamba posasiyako china choti tizidzamukumbukirira? Imene ndi funso labwino kwambiri. Ndipo mwina ngutheka anthu timasowa kuti tikukumbukira Ingirira ndiye tingopanga izi ayi funso labwino. Tikamawerenga m'buku lathu lopatulika Baibulo, Yesu akadali pa dziko lapansi pano anali nayo nthawi imene adafuna kuti ayike ndithu chizindikiro. Monga tikudziwa kuti anzathu Ayuda anapatsidwa mwambo uja, adapatsidwa makamaka nkhani yokudza Pasaka imene amachoka nayo ku chipangano chakale chija, kuchoka mu Igupto kupita ku Kanaani. Adawapatsa dongosolo zikumbukira amene adapulumukira ya. Choncho Yesu ataona zimenezo adaonanso kuti ndi bwino kuti asiye chizindikiro cha amene ife tidzamukumbukirire. Tikamawerenga buku la Mateyu 26 verse yake ya 26 pali mawu otere: ndipo pamene iwo anali nkudya, Yesu anatenga mkate nadalitsa naunyema, ndipo mmene anapatsa ophunzira anati, tengani idyani, ichi ndi thupi langa. Ndipo pamene anatenga chikho anayamika napatsa iwo nanena, mumwere ichi inu nonse, pakuti ichi ndi mwazi wanga wa pangano othidwa chifukwa cha anthu ambiri kuchotsa machimo. Yesu ataona kuti nthawi ikwana yachoka pa dziko lapansi, koma mpofunika kuti anthu adzandikumbukire, adaona kuti ndi bwino asiye chizindikiro. Choncho chizindikiro chimene Yesu anayika, anapereka mkate komanso chipatso cha mpesa. Zimenezi mkate wakhala uli kuyimira thupi lake limene lavulazidwa pa mtanda, pamene chipatso cha mpesa chimayimira magazi amene anakhetsedwa pamene Yesu amafa. Choncho pamene pafunutiza kuti imfa imene iyeyo anakumana nayo pa dziko lapansi yotiwombola ife, imeneyo ndi imene inayo ntchito yoti ifeyo tidzamukumbukirire. Choncho zinthu zimene zikuyimira m'malo mwa imfayo, ndiye anayika mkate wopanda chotupitsa, kenaka anayika zipatso za mpesa zimene zimayimira magazi a Khristu. N'chifukwa chake Paulo pamene amalembera akhristu a ku Korinto, tikamaona buku la 1 Korinto chapter 11, tikawerenga kuyambira verse 23: pakuti ine ndinalandira kwa Ambuye chimenenso ndinapereka kwa inu, kuti Ambuye Yesu sikuja anaperekedwa anatenga mkate, ndipo mmene adayamika ananyema nati, ichi ndi thupi langa la kwa inu, chitani ichi chikhale chikumbukiro changa. Koteronso chikho chitatha chakudya, ndi kuti chikho ichi ndi pangano latsopano m'mwazi wanga. Chitani ichi nthawi zonse mukamwa, chikhale chikumbukiro changa. Pakuti nthawi zonse mukadya mkate uwu ndi kumwera chikho, mulalikira imfa ya Ambuye kufikira akadza Iye. Paulo akufotokozera Akorinto chimene Ambuye Yesu anachita choti ife tidzamukumbukirire. Ndi akuti ine ndidalandira kwa Ambuye chimenenso ndipereka kwa inu Akorinto, kuti Ambuye Yesu sikuja anaperekedwa adayambira kutenga mkate nadalitsa naunyema napatsa kwa ophunzira ake. Ndipo pamene ankapereka mkate, ili ndi thupi langa, ndikukupatsani kuti chikhale chikumbukiro changa. Ndipo atatha kudya mkate, anatenga chipatso cha mpesa nanena kuti, chikho ichi ndi pangano latsopano ndipo mwazi wa ndani wanga. Chitani ichi chikhale chikumbukiro changa. Moti nthawi zonse tikadya mkate ndi kumwera chikho, pamene patimakoti talengeza pamene talalikira zokhudza imfa yake. Choncho Yesu anasiya chikumbutso makamaka chokhudza kukumbukira iyeyo, makamaka zokhudza imfa yake osati kubadwa. Pa 1 Korinto chapter 15 zimene Paulo amazifotokozera kuti kamakamba za uthenga wabwino ndi chiyani. Pa 1 Korinto chapter 15 verse 1 mpaka na verse yake ya 4: ndipo ndikudziwitsani abale uthenga wabwino umene ndinakulalikirani inu, umenenso munalandira, umenenso muyimamo. 2 umenenso mupulumutsidwa nawo, ngati mugwiritsa monga momwe ndinalalikira kwa inu, ngati simunakhulupirira chabe. Pakuti ndinapereka kwa inu poyamba chimenenso ndinalandira, kuti Khristu anafera zoyipa zathu monga mwa malembo, ndi kuti anayikidwa, ndi kuti anaukitsidwa tsiku lachitatu monga mwa malembo. Uthenga wabwino umalengeza zokhudza imfa ya Yesu. Ndiye Paulo anena kuti pa uthenga wabwino pali zinthu zitatu. Chinthu choyamba, malembo anena kuti Yesu adafa, chachiwiri anayikidwa, chachitatu anaukitsidwa. Zinthu zitatu zimenezi zimakhudza uthenga wabwino. Ndipo uthenga wabwino ndi nkhani yokhudza imfa imene Yesu anakumana nayo. Choncho Yesu anakhazika mgonero
umene tikafika pa nthawi ya mgonero zitipanga ife kuti timukumbukire Yesu. Choncho pafunso lanu lofunsa kudziwa kuti kodi ndiye kuti Yesu sanasiyeko njira yoti ife titsate pofuna mukumbukirira. Aya anasiya ndithu. Makamaka tenu mukumbukira zokhudza imfa yake osati kubadwa kwake sanatipatse. Pamene mafotokoza zimenezo mulumanga munadzabweranso buku la Machitidwe chapter 20 verse 7 imene amafotokoza kuti ndipo tsiku loyamba la Sabata posonkhana ife kunyema mkati Paulo anawafotokozera mawu of course verse yopitirira. Apa chimene pamene mwatsimikiza kuti Yesu anatisira njira yoti timukumbukira ndipo ndi mgonero tizikumbukira za imfa osati kubadwa komanso anatisira tsiku ndio tili ndi mwayi kwa zobadwa tsiku mlide koma zomukumbukira zokuza ife tsiku la Sabata zezo ndandauzo kuti tsiku la Sabata limene makumbukira ndani osati odikirira kuti osati odikirira hapa 25 kapitulo ndio kuti tikuona kuti njira imene Yesu anatisira ndiyo khudza imfa yake osati kubadwa kwake ndipo timamukumbukira bwanji pa mgonero wa Ambuye tsiku lake lili loyamba la Sabata. Ndio tsiku loyamba la Sabata mkhristu aliyense amene kuti akumbukire Yesu pa imfa yake ndithudi. Iya boso mwatithandizira ifo limina ntazina mukozo anthu akozongomvanga kuti mutiretsa kuti tisamukumbukire kubadwa kwake ndio tizikumbukira bwanji ndio zatithandizanso kuti choona chake chimene alisema kuti tikumbukire ndi imfa yake ndithudi tsiku lake lili loyamba la Sabata. Tiyamikire kwambiri chifukwa amenepo mwatithandizira pamene nthawi yathu yopita kumapeto koma chinthu chofunikiranso kuti mwina mutithandizireponso pamenepa munthu akozokhala kuti wamvetsetsa kuti zimene anena anthu azilili nzoona ifa Bible linena zimenezi koma ine ndimakhala kuti Christmas imabwera pa 25 December nthawi yonse ndimaganiza kuti Yesu anabadwa tsiku limene koma nimene ndaloti yayi Bible sinafotokoze kuti zili choncho koma ndili mkhristu kodi zotanthauza kuti pa 25 December apo ndiye kuti nditani ngati mkhristu ndisadye nyama chabwino popeza amapereka ma holiday ndisapite nawo holiday kodi mkhristu akhoza utani zikomo kwambiri. Chinthu choyamba tiyenera kuti anthu tizimvetsa ndithu kuti pamene tili pasi polamulidwa ndi Mulungu anatiyikira ndithu dongosolo labwino kuti ifeyo ngati omvera tichite monga mmene Mulungu amafunira. Ndisanayankhe funso lanu poyamba tiwerengepo buku la Mateyu 28 verse yake 19 ndi 20. Chifukwa chache mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera 20 ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu. Ndipo onani ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapasi pano. Yesu pamene amatuma ophunzira ake kuti muwike ku dziko lonse lapansi ndati mukaphunzitsa anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza m'dzina la Atate la Mwana ndi la Mzimu Woyera ndi kuwaphunzitsa zinthu zonse zimene ine ndidakulamulirani. Ndiye kuti taona kuti makamaka pa nkhani yokhudza imfa Yesu anatilamulira koma m'Baibulo mulibe ulamuliro ochokera kwa Yesu okhudza kubadwa kwake. Akanakhala kuti Yesu anali nacho chidwi choti atipatse zokhudza mwambowu sakanalephera akanawapatsa ophunzira kuti pa nthawi imene mudzandikumbukire ine pa kubadwa kwake mudzachitire izi monga adachitiranso pa nthawi yopereka mgonero muzindikumbukira chonchi. Ndiye uyo apa patsimikize ndithu kuti ife yathu ndi nkhani yokhudza kukumbukira imfa ya Yesu osati kukondwerera kubadwa kwake. Inde tudziwe kuti Yesu asanabwere kale chikhalidwe cha anthu chomakondwerera kubadwa kwa wina wake kumachitika ndithu. Tili nacho chitsanzo cha Mateyu chapter 14 paja kuti tsiku lokumbukira kubadwa kwa Herode paja anthu anapita ku stadium kukondwerera ndi kumene kuchekota chitika chipongwe chija choti mwana wa m'bale wake atavina. Herode anena kuti chilichonse chimene unene ndikuchitira. Pamene mwana anakafunsa mayi wake ili ningokhumudwa mayi wake chifukwa kuti Yohane adawalepheretsa ukwati okwati president Herode. Ndiye tsopano mayi adanguti nifuna mtoyo ukati nifuna mtoyo Yohane. Tona ndito mtoyo Yohane udadulidwa munthu wa Mulungu. Udadulidwa liti pamene unali chikondwerero chokondwerera kubadwa kwa ndani kwa Herode. Ndiye kuti dziko lakhala lomaganiza zili zimenezo. Choncho mwina kutheka kuti Yesu anaona kuti kumachitika zinthu zolakwika kwambiri ku miyambo ili ndiye Yesu sanalole kuti asiye zimenezo. Koma tsono tikabwera pa funso lanu lonena kuti
kodi mkhristu angatani ndi Christmas? Funso labwino. Mwafunsa kuti kodi nkuteka mwina munthu kuti akhoza kulephera kudya nyama pa 25 December? Iyayi. Akhoza kudya koma m'malingaliro mwake asadye ndi maganizo oti Yesu anabadwa tsiku limenelo. Ayi. Akhoza kudya nyama ngati mmene amadyera. Mwina munthu wapita ku ntchito, pa ntchito si onse amene tili akhristu amene timatsatira bwino baibulo. Pali ena amene amakhala ndi maulamuliro wawo, ndi anene kuti tsiku limeneli la holiday. Iweyo upita ku holiday, uzikayiona holiday yo ngati mmene makhala ma holiday nawo onse. Makhala ndi tsiku la chilembwe, la jadi. Iwo makachita zimene iweyo pa moyo wako wakonza. Posayika maganizo onse pokudzana ndi holiday imene unanija yochitika ichi. Chimodzimodzinso pa 25 December tingayione holiday imene munjira iliyonse imene ferika timakhalira. Kupatula uyika chidwi chonena kuti singalephera kudya nkhuku nthawi imeneyi chifukwa tsiku lobadwa Yesu. Pamene pandikuti uphonyana ndi longoso la Baibulo. Komanso nthawi zina timati tikamaona Christmas imene akhristu amayitengera. Nthawi zina umaona kuti izi za Yesu dizi. Umaona zimene zimachitika. Kumakhala anthu apanga khalidwe la chilendo. Ngati walalamuwa kumwa ndithu kuti zikugwirizana bwanji Yesu ndi mmene anthu achitirawo. Ndiye tikuona ndithu kuti mkhristu ayione Christmas ngati holiday basi. Komanso ayione pofananiza ndi Baibulo. Situnena kuti munadzaka mbaso za birthday ena manena ndithu mina mafuna neno birthday Khristu asamasokondwerere. Ikhani zimeneyo. Situkamba zimene zomwe ngopeka tsanzo cha azatu mmene amasangalira birthday awo sanayitenge njira yabwino. So tikuona ndithu mwatithandiziraso pamenepo pomakamaka nkhani ya mmene Khristu angayionere pa nkhani yokudzana ndi chionere chimene chochitika mu dziko la Khristu. Pali zina zimene Khristu zonori inu ndine mwina tilibe mphamvu yoti tingazisinda. Koma tili ndi mphamvu yoti kodi zinthu zikabwera ife tipange motani. Mphamvu imene tinayo ndi yoti nditse motani. Sitingazisinda. Zilipo zidzakhalapo anathu adzazipeza zidzakhala kuti zilipo ndithu. Koma kuti ife ngati akhristu tikhoza kumayiona bwanji. Ndiye tikamayona tisamayione kuti ndi tsiku limene Yesu anabadwa. Yesu sanabadwe tsiku limenelo. Koma ndi tingoyiona ngati holiday basi. Mmene amakhalira ma holiday ena onse. Ndithudi. Tiyamikire kwambiri chifukwa tafotokoza zambiri zokhudza Christmas. Mwatithandizira kwambiri. Ndikupeti mafunso ambiri amene anthu timakhala nawo mwatithandizira kuyankha. Ndithudi. Komabe mwina ena akhozokhala ndi mafunso ena timapereka nambala pamapeto. Imene inunso mukhoza kufunsa zokhudza Christmas imeneyi kapenanso maphunziro ena. Makamaka ndidziwa kuti nkhani ya Christmas anthu akhozofunsa kwambiri. Chifana ngati pamakhala ngati pakhudzapo tsonkhuli. Mwina ukamauza amayi kuti ayi zimonga mudzotisiza mmalemba sitingachite kuona amayi awupiriza tikuti tsona indi sokolo kufiride mavuta koma madetsa nkhawa wanawo ukukokera tiuri ngati tambala fendi mafuso pa Christmas ayilufusa makamaka munthu zakazochuluka khala kuganizira kuti tsiku lobadwa Yesu ndi December lero akumva choona ndi kumachuchu mafuso abwera ndi koma yankho ndiyoti Baibulo silindalipatse mwambo umenewu yokera mu ulamuliro wa Yesu Khristu. Ulamuliro wa Yesu limene ukumbukiza ifa yake usaliza kubadwa kwake. Ndithudi. Tiyamikire programu yathu ya lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe komanso Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu timakhala umitundu kulilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Tikumbukire kuti programu imene amatipatsira ndalongo school Biblical Studies amene akulengeza kuti mwina mukhoza kufuna zaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kwa ulere kuyamba mu January chaka cha 2025. Mwina ndi mwana wanu. Tidziwitseni pogwiritsa ntchito nambala imene tipeke pamapeto. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona